Hai tam khasa. Hai tam khe mo borok. Hai ang ta bon bai sojana kya. Mon ta bai basarana kya. Pona che chengra se thungi mana nyai. Bodo emne ani kuming na chongkha. Bon che chengra ma thungnai. 푸른색. Khasa asamsa hake kalaitak. Kunungya kisasa bokram himik kalai remase. Ako hindi babu nono lejak to khana. Ako himni tha. Babu, iko bono. Ma, ko basan nasi gumani jonggo. Angbo mani remasau. Hey! Ko boleh. Oh, 파이디 바보 미싱 가속 파이디. 바보, 니네 까미 hinga borok ongkhe. Uyangono bazar ganawa. Oh, hinga babu ni nok rok hinga sab rok tongsa. Kaka ani kebo kerai ang sayungno tongjawo. Hinga babu nung ba belai birmani borok singga neble. Belai borok kaham, belai khasinai singga neble. Aw kaka, taitom khajenani maderok je sui homasi hinga ba. Aw babu, obo bo soinyo. Uma, ko betul si buana mau tahu temennya. Obo nung nong nable rohnai. I kaka, angno. Oro je sijak nung mana abo kubunyang nabla. I kaka, kubunyo. Soisyong nabla. I kaka, soy-soynya. Hinga nane basa jono kubina hamjago. I kaka, ang kubunyo hamjago. Naidifia, anon tesi sengui tongo. Nengane basa jono kubina hamjana ble. Ulo biang khangkale naji. मुझसे बुरा कोई नहीं होगा तनी शामा हिंदी बाय खाना कना ब्ले नाते से कोब्रो सानांग न इन kakang bono kubi bukhonya hamjago आसुक दङ दे गाना फाइ दं ओइ माखलो yang बाय फाइगला माखलो अचलाबा कोबेना हामजगन साइ दं ब्ले ताम खानाय का माखलो Kokborok to mana nana siki tomo tongjaw ke
Uma. Kobor to angana aso phasye. Kobor humale. Aw samodo sakka babu hepan wana bele bai to bui hai buya sibi sijaya bus bokom rulogo da kagai rokalang thano wana bele Aing ko bo sarok. Tomjo saitol lai kya bisang habai. Phapong phailia. To mano kara kai hana. Te talo te sonang hai kya. Gobele to mano na na chike muni to. Ma basa alam to phung male to magam to phung mai hai ma to. Wana na kari maklo. Nungno geda angbono busuk sengka bojoto no gosi tongo. I kona hala maklo borok busuk masanglai bato. Babu kam khaji phagla bujikha Atine mak khaisine maklo himde. Kanadi babu nung to ani busajung na hamjago hinke tai nung ani busajug be kaijang nani bo hne goshui tongo hinke ang bahai ke bisas khaimanai nung ulo rogo kokrok paltuk sipro angbo khoroksa burini Bupha ngai aborona mawan suk bule babu. Pa kaka noran se bis kre. Nok baha filjak thapana. Ani mo slajak thapana. Ani kok jibono ang slajak la kaka. nung kha thangala sa Ano yakung kong nunyo tan suoi nar khidi. Nung ani busajug no karei onyo buria nasike Am mokol kol nunyo soko goiri ridi. Ansuk be phanang yakka engkang kaka babu ne. engkang tongari babu tongari. Babu tabung nung je kok samni no oro siye tolawani nubung siri de babu asake nongkha Daka. Sina kai sipan runai. No. Hai. Tom khase. Omro tomo kap tong bai khase. Wa ma. babu nangkhatangai kabui tongasa No chotono kabu tong kaba. Angwa dokhanangai kabari khata. oh babu obo bang samri kahaman mani bagai set tong thong mukti seklayo Wa ma. hai tamang jau khasa babu Tini ama baba sa kathang tong khakai. Babjar nugai. Besute tong choja khomu. takap di babu ang batinin siminin babu nang khable Ih. norok khorong ni no matairok hamari kuplung kheri tongthang phaidi maklung chung samuk sena halagi na Tamani bab sungna khoreng bokrong na manteni sasa. singkini hamjak tongya diba abanya sata Tama? Sing khoreng hamza tonga. Angbono na hamza kasa. nunga no kiti homa khai Ochi thang non dah ba. Amang meni mana chahobla ha. Kobor ba. Tongna burungja. Kobole kobong kobor. Na hai kobra hamza tongna hai dia.
Amo tama kamna tiang no itu khole. Oh no. Amo tini kharthama jau. Amo tini gorba sing karo. Amo to kagos soil pajak. Kep kari sini kharthama jau. Ma. Mato, kane de. No, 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 no. Norok chini video nai bahai ma tongha jotro comment kaisa di sungno kaham hamia sung je khwlaimani abo bahai ma tongha norok sungno sadi tei chini je paduan Bibi Bahanok abo to norok nukhuna ke norok sungno aro belakhena hamjang markha tei sungno belakhen support bo khaika tini norok support khaya hangkai sung tini kun dina phano or sokoi maya sung tini belakhena bukhasranga je norok ni hamjang ma mane norok na tabo norok ni buskang tabo hoku kok sai khana rona Chin channel no nai joyawe nai chongna bagai subscribe phaji tai bell icon no sindi notification mana bagai bell icon no sindi redi sadi maklobai mato norok sungno support khwlaima bagui blaikina hambai tai hakina sungno support khlai tongdi tai share khlai laji norok tamni hinga hangai norok sungno chajakhe hangai like na ba tapokdi tai kaham hamia comment khai share di next video nanya bagui naising tongdi Tata. Norok sini ketal video nanya musung khangke norok sungno subscribe khlanya ni tapok di tai norok ni bagai sung funny video to hai tongo norok abono nanya bagai ready tongdi tata Tata.